Изденер кем кюршем, сырнар на сибритом, по кюргну минам шарчем, плюс алай бы киртен стен, умных валарга я ходим на насисчем. Ам интернет закрып я у сын пазы киртен стен мене я, ну плюс у сына умды иларнзы я. Немет в шепске шон, хайдык сахсын улар улесилар, истина. Ослин, я кюрнер немет рул сын тина, алай истина. Устапе адекватное отражение объекта познающим субъектом. Татарлы шоқты за сынны ғадету оңығы депілерге керек, я сын жылы жазы. Хозы шоқтан мен бұстақыстарының хоз шоқтан мен жазы. Верное отражение действительно. Сыны да ғади бар, еде ханы прай пілгені, оңарғаны. Я противоположное заблуждение. Я. Сыны пір оңдайның пілбізі, ана пасқызы ол уже сын немес, ол уже пасқы неме, аджастанғаны. Я. Иде тевіз. Көрінер, сынны пілже, ол парни мене хайди парн ундин умнывал за я. Манал сын пилген. По термину ин ин неме плюс ундин ларна на шохта шохтан чисто жизе. Прежде чем вот мин мене пилчим. Неме тя на мин пилчим я. Она хайди информация пар я ул не мене хайди тун вообще. А мал был стар плюс по закиртин стен темана. Кызы хажин пилбенчице ул но не мече ул киртинче. Кемде киртинче кемнің де шоғана. Ол шоқтан шыққан кезде басқа кездің шоқ арсы информация затолдырарық, я. Пузы пілвенже ше олаға кертінше. Мынау кертінстің үйіні кезде қажын пузы пілвенже, ол шоқтан болғанже мен пілчем, мен кертінчем түше, я. Алай брейлер түшілері мен апар пузымның сағызы. Ну, пустың сағызы партен ол хайдықда болзы келше алай бұсынға, алай балжасға. Я, пустың сағызы. Че күбіз Альжасқа келшелер. Менің пузымның сағыз етезе, ол Альжастан шығын сағыз. Күбізнің амдығы сынны пілже, ол мен пузым еде түшем түбен жылар. Сынны пішкен кізе педе түше, а логика қостыры педе сұқыз бұрше. Сынға салшыстан кізе қажында салшы логикаға. Неметкен логика, ол сүйістердің езерізін толдырызның епте шоқтан шықмайын, я, хайдепар еде шоқтан шықмайын. Болғаны сүйістің пузының үйін таңмызы. Нам истина те немене біз прибал дұрыс немене ол истина сын тені жізі. Ол пар немене ұрты хайди парын оңнап жұтқаны. Бірден ме хұспин. Иә. Амды бір сұру. Бұл сын пазы сыны пілже піліс артық алай ба кертінс. Мен аны көзді берді сақшы мұнды көздім хостыра. Кертінс тен көбізі сәлшілдір ну, религия ростов, что-то за ямки, мир мы да хостер по Яндексте. Ал Кюрилер ин таран киндилер на прсин Библия, но они мет вообще Библия Кюрим глаза прсуру дамара. Хандигр Даниэль не мечо хто вообще Библия. Манал пилер гакерк не захай да сыны сыны бил был гакерк обске хандигр не кем шаян хади булган нуга хади пчуткан прая ан же бил был гакерк я. Хайдяны пілбулыға шарир, піліске хайди шин бұлыға шарир, я. Хайдяны шоқтыпше Библия, я. Ам күрелер. Күрінгер мұнда, ну, мен пузыны текстіне етпен же, мен сақчым интернетті көбізі тартышқа немелердің, ну, по тексте режизе, үйіні пілстік, я. Бірай немені шөрсінді салғын худой. Худой хайди салғын мұнда шоқтыпше тексті, я, Библияның тексті бірай, ну, мен мұны қиырғысым көп зігізлер аны пілшелер. Пілстік құдай қайдық дейінді салғын. Иә. Амкүрнер қади по кертініз. Иә. Библиада салып бұрған ұңдай, қади пүйінгі түсті сұқыс бұрған наукада. Иде тепс, иә. По Библиада, иә, кертініз ұңдайынды. Амал болалар науканы. Вот. Википедия Данонима Пасселлер. Современное представление теории Большого Взрыва и теории Горячей Вселенной. Я Кюрнер. Физика, наука, тоғын жылары, пингот, стащок, топшелар. Пистан, ширжаян, прайпу, космос, вселенной, тельмы, пырган, ондюрт мне миллиард чылмын алында. Ондюрт миллиард чылмын алында, кенет мэндик, по неме пырган я. Ходи пткен, олар мэнда шок, топшелар, ходи аргументация, пыр я, Кюрнер, мэнда сингулярностен, ходи дин, мэндар я, прай, ходи вот. Хайдың да хайдит, но не бит хайдит. Кинет не шашер от порван, я он дюрт миллиард на алды. И прая по ше, и шерше ян пит порван, бисна. Шерше ян, пшем, прая по телека еще ян, тивс, я. Космос шезе, пит порван. По пилесве, пынзы шезе. Ам кюркурелер,
сахс хостра логика тени меня. Орта сахс логика ол орта сахс. Мында сұрып зығы керек. Мына по сингулярность тени межзе хайдың түрен. Сұрып бі де түріп бірші. Хайдың да неме түрезе ол жа хайдың да алшы. И үн сұрып философия да вообще пілсті пропади. Алай бі хайдың да пір неме түріп ше пір неме дам. Ол пір умдай. Я материя материя, но тюрьма вообще я. А либо материя тюрьма вообще щех не медом. Ике умдей, у лике умдей на хайзе то урта было герех. А либо пар пар не медом тюрьма вообще, а либо пар не мед щех не медом. Я тюрьма вообще. Ну а по звук интернета пошем, мин кршем шарирба щех не медом пар не мед ид былова. О, стоп, щех то за можно ли из пустоты что-то создать я? Ходи до материальной не мед ид былова. Кермер один антшеллер кизлер. Возможно ли что-то создать из пустоты? Вот протянем щегол я, ну, щегол протянем. Шарирова протянем, идбаларга. Пистын, хотите га, и в ты умдейлы сах скизлер ходи сахчилер. Так, конечно, шарабас я. Мэнде пергиза пасе пустоты не существует. Но я. Проблемы. И конечно, за пасе. Зюнджи, верна можно. Мэнзе, клюмзер пасе я. Менде шарасим пусахстырдам. Шохнимедам парнимене идбальжа шогл. Упски сахсаны шохтапше. Ана санахтига итсе пүлбес ну санахтап көрнер я. Че менің сағызым, ну устап шохтапшеда здравый смысл я. Шохнимедам пар итче шогл. Хурнимедам пар ит бұлбасар. Анды немені пүшіртті стыгызы хажында көрбен шогл я, ал шохнан пар идбальжа. Хайдыгдан ма парнименің етілші. Кізі-кізідің я үрінің, прайнименің үріні бар. Прайнименің бар үріні. Халы бірше, бір сағыз. Парнеме піче парлы неменің. Шоқтың түрір шоқлы, алай шоқтың бір деніме түрі бейінде я. А парнеме түрі піше парлы неменің. Андығды амайлан көрелер по сағызға большой взрыв. По сингулярности немене нүн бұл. Үйін сағызымының үйіне дейзі, шоқ немені пар болғаны. Иди күстіңізді көріңдер. Хайды да хайды деме таң болғаны, таң болғаны, кенетін шары шашары құрғаны. Хайды ол нөйменің шары шашары құрғаны. Хайдың өзін материал ал болуға керек, я, бұл прай шылтыстырны бүде шайып саларға. Хайдың ол материал ал болу керек. Шоқ немені ғадияны ал болыңыздар. Ол пар немені парлы пұлшытпас бе. Нандыры қалы бар шепірлі, ол ұқты нандыры. Большой взрыв тень мол шох булган. Иди булбан. Па ул хайдита космос хайдита пасхундыйным. А чёрт вообще, сыбыры ул сыбыры парнима. Ану тюрені шох булган космоста. Ул сыбыры парлынма нуга. Логиканың улан айлы пілстің пілсті ул. Парнима шохтан тюревенже. Андыгда халчы пірлі урта сағыз. Парнимынан тюревше парлынма. Кызыдан кызы тюревше я. Оттан от тюревше, аңынан аң тюревше. Иди шылтыстан шылтыс тюревше. Иди тюревше я. Аннаңар пу пілес неміз пу кертінс большой взрыв я пу кертінс хворын хайдан нуға пу пілес неміз пу кертінс а олар пу идеяға түстіншілер пу библияға мінді идея ханды пілес шетір шоқ болғын я пу текстарды и пілістік пу пұтпырған большой взрыв но мінді худой жоқ ол но прелер худой да тұрқыса шелер мінді худой пранимын ше янтып шелзе. Но я прилер худой на трох сосилер. Ще кюрнер. Хажин парнима сабыра пар. Шаяна шоғыл. Я хантигрна шаялғына шоғыл. Бастылғына шоғыл. Тузынша шоғыл. Андығы да хайдық да шая шенеме мүнді керек шоғыл. Ну, ан орны шоғыл мүнді. Логикынзы. Пілісті олан екізе мүнді. Талыс шын неме пар ба? Шоғыл мүнді талыс шын ба? Хиға сақ кізлік Амды, по кюрнер, по пілес хантигр пүдізнігер маға бірде екіншілістік немес, хантигр сыбыр болғын неме я, и көп зығиға қызлар аны едек сезіншіңдер. Ол қажында болғын. Бұрынғыдың сығары қиға қызлар аны пілгінер. Амды, көрімге албылыс пазы бір пілес, ну, көздімге алзы, вот, пілес пазы кертіңіз. Ам албылыс тұрмын я. Пазы бір пілестен немені. Кізі кертінше, бүйінгі түсті ам жоқтып жем, бір земное притяжение. Но, хайды кертінше, кізі хараха көрші аны жы. Хараха көрші, прайм аңдар жы я. И мұна көріңе, хайды аны
шохта пергенер пске, ну, гравитационное поле Земли пара ящер, ну, кюзю пара я. И ул анна кем Исаак Ньютона схан ул закона я, ул шохта пергенер гравитация пара я, и пс, чир псты торче мандык формула хостера. Пиди шохта пергенер пске, шохта пергенер Ньютон, чир торче. Ше хажин мин по каналга келгенде, Виктор Катюшиктын каналына келгенде, ул шуктапше, шир тартпенже, шир сыгары ичче. Мен сынып шуктызы, пастағызын хақы көргім. Ну, хайти шир сыгары ичче, бұрынгүр прайс аңдыр ичче. Я, хайтың шир сыгары ичче, хайтың сақыс, ну, немезі бүлдім ғой. И мен исхым Катюшикты. Нуға исхым білбенжім, ну, исхым, ис, бастып сұхымды я. Мында, күрші. Первый закон логики. Если тыква – это не тыква, но ты называешь ее тыквой, значит, надо лечить тыкву и тому, кто научил, и тому, кто повторяет. Прежде всего, Виктор Катюшек, но не меча. Он шок, вообще, хайди кызы сахачи. Пурнады пыльсты кызы... Да, тебе человек может... Он пыльбыл ғагерек кізі пузның ары, хади кізі пілісті-пілісті пуңна болшы, хади кізі сақчаның логикасын. Пида матлы мұхандыры көрігілер, мен шөптепшен, пілісіршкен кізілер на пері кіріп, аның ондайын прайтыңны болыға. Наука тоғызның мінді ин толдыра, ин хандыры, пістің хантегірдің ері, Виктор Катюшиктың артық бірдезі шер үстінді пілбенже. Я. Виктор Катюшикті естывал прайымны болғанды, мен аның піл болғым, аның нинжен-нинжен лекцияларымында бар, я, вселенная, тепловая, ну, толдыры лекциялар, күр ол азар постарымында, Мухаммед Хаттаб айланарым, мен ол немелерді амух нантар айланарым, я, көріглер ездер ізін көзді берегі сақшам көріңер мұнда, ну, көздің ялзы, мұнда аның паралар, мұнда, ну, Стивен Хокингтың шуқтып шығады ол алжастан шы, ял закон, я, эфир теориясының андай эфиршіктер бар, я олардың тоғыры шоқтып ше, хадиулар алжасының шелер, логика пастыр хандыры шоқтып ше, шарқтың шүгірізі скорость света, я пюнгі тұстағы образованы дура тен кізілердің бұл университеттер, академиктер, я алжас сақыстарға ұстану қайды дәнемелер пасылып сұлғандары, андай диссертациялар, олардың алжастарын шоқтып ше, аргумент берше хадиулар алжасының шелер. Шоқтып ше, хади кізі сақчы, научный метод, те не мене я, не мене дру космос, праяны, шартхани мече поле, частицы вещество, я прай, пар не мене дарды. Ну, прежде всего, что это за, Виктор Качичев там, пида хану кюп не мене дар, и пу прай наука пелезы хостер, что это вообще. Прай уланы иптеп салды пирше, идите все. По хандигердің ұндайларының базық шоқ тәшем, Виктор Катюшиктің артық хандигеріні бірдезі білбенже, науқы қостыра. Хажен мен Виктор Катюшикті тыңны болғанда, мен пілболғым неменің алжастыншы Ньютон. Мен Виктор Катюшиктің сонданы оңарылғым шақсиді. Мені пілшем Виктор Исаак Ньютон алжастыңын эпі формулы тоғын менже. Ол сабат оқытшы. Ам през мұны істі ол жы пілбен же, кізі пілбен кізі ам сағыныртың Виктор Катюшке кертін жан таң Ньютонға, я, хайзын ал боларға. Ну, Ньютон, ну, хайға кізі болған, я, едік физик, я. Виктор Катюшке ам ғытысты шоқтып ше, шер тартпен же, шер сығар айст ше. И аргументар берше, я. И ол аның толдыры аргументар. Мен хажан Виктор Катюшектің аргументарын прайысты болғанды, мен шоқтып шем. Ньютонның логикасын алжазымен піл болған. Қайды ол алжастын ше. Аның информация шетірі болған Исаак Ньютонның. Аның арты ол алжастын ғой, ну и приз шетірі болған. Кізінің қалы бір шекертін әргі, алай кертінміз кім. Көріңер, кертінже кізі ол алыр қайзынды, алай Виктор Катюшекті алыр, алай бі кейпс алыр Ньютонның сәрін. Кертінже кізі кізі жоғына кертін, пузы хирбіз Ньютонның тоқыстарын, пузы еспіз ол Катюшекті ше қайзындалыр. И терім, а менің мнением бір, а мен Ньютонға кертшем, а кемдір ол Виктор Катюшекті қайты депінгі тұстымын, дек, я. Ишу ағы бұнды қайты түйіскінің провинцияды, я. Ол аның
кирнджекизнинг талыстыр жоң умды еші ол аның интеллектуальный уровень орыстап шоқты жүзе тулдырын емес ол пүлбас қажында нуға пілісі сүрспез испез ол пүлбас немезнің катюшік орыстап шоқты жүзе ол кертінір паға кертінір алайба кертінір библияға алайба кертінір большой взрывға потому что мұнда Хокинг пранимандырды шоқты пірі мұна Хокинг ул авторитетный ученый я про прачер дан распиаренный же про журналы дан написчилер я ул киртенер вага ну и киртенер некий еще тир я оказ шохнимена парнимена и бухалчтер дат а киртенер ухул я шипелес хажан син кюрчезен и сезен хажан анан пузан анализ итхшезен анан хажан син урта сахшан кызлердин принциптарын билбав уларак Улар оқшелі сақ сықсың, я ұрты піліс қостыры, я енден қажын сен пішезін принциптірді, я что немені ұрты пілі керек, я ғади танысынға тұрстыры сынып, ненжен жақты сынықты панды пілже керекінді, я анды тәкізі салсықшы немеге, ұрты тәкізі салсықшы сынға, алай бұ наукаға. Наука ұл ұрты піліс. Пар науканың айғы сүйткен кізілер, Наука дальжастын шыткан, анзы наука немес. Аны пилерге керек. Бозы наука, ол сыбыры ұрты жоқтып ше. Ше көбізі кем науканың айғы сей сақчылар сыбыры сынды жоқтып шым шоқ. Мұнда анартаны пилерге оқ керек, ол немен ұрты лерге керек. Я. Анар мен қажын шоқ апашысым сынның ара истины алай бі кертіңіз. Конечно, мен қажында салшен сынға. Қажында. Сынның артық неме жоқ ол пүшіртісті, я кізі қажын білзі, қажын орта сақ пүшітсі, қажын аның мезі орта тоқшысы, анды тамды кізілердің қады шоқты зырғыда нег, нуға ау кізінің сағызы шарқы. Ше алғыс болсын кем көргін пө көрігіні, мен амды тұзырым, я пазың арқан алға, сәрінің қады болғанын себдейтім.